Małopolskie Laboratorium Edukacji Cyfrowej Humine z siedzibą w Tarnowie właśnie rozpoczyna swoją działalność. Placówka będzie regionalnym centrum wsparcia systemu edukacji w województwie. Decyzja o utworzeniu takiej instytucji zapadła w połowie maja i jest odpowiedzią na doświadczenia małopolskich szkół w kilkumiesięcznym okresie zdalnego nauczania i zdiagnozowane w tym czasie pilne i strategiczne potrzeby oświaty. To laboratorium będzie podejmowało szereg działań, projektów, pilotaży, będzie poszukiwało nowoczesnych rozwiązań, aby jeszcze skuteczniej wykorzystywać narzędzia cyfrowe. Najważniejszym takim projektem z punktu widzenia laboratorium będzie na pewno wytypowanie szkół modelowych na terenie całego województwa i tutaj laboratorium będzie wspierać te szkoły, będzie pokazywało te nowoczesne rozwiązania w zakresie edukacji cyfrowej. Organizatorem i operatorem Centrum Humine jest Stowarzyszenie Miasta w Internecie. Inaugurujemy działalność Małopolskiego Laboratorium Edukacji Cyfrowej Humine, które będzie takim miejscem silnego wsparcia dla całego środowiska szkolnego szkół województwa małopolskiego, podstawowych, ponadpodstawowych, także szkół zawodowych. W zakresie kompetencji cyfrowych, czyli tych kompetencji, które wiążą się z korzystaniem z narzędzi świata internetowego, które wiążą się z korzystaniem z aplikacji, które wiążą się z umiejętnością współpracy z uczniem, bo przecież nauczyciel w dzisiejszych czasach powinien przede wszystkim interaktywnie pracować z uczniem, aktywizować uczniów do tego, aby w szkole czuli się jak u siebie w domu. Małopolskie Laboratorium Edukacji Cyfrowej Humine ma być pierwszym w Polsce regionalnym hubem kompetencji przyszłości, ukierunkowanym na innowacyjne i praktyczne aspekty zastosowań dydaktyki cyfrowej w oświacie w trzeciej dekadzie XXI wieku. Wspierać będzie także edukację przez całe życie mieszkańców regionu jako jedno z kluczowych wyzwań rozwojowych Małopolski w czasach przemysłu 4.0.